Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, tsaus ntuj no ces peb yuav los ua nceb noj na. Yuav los ua cov nceb suav noj na. Cov no yog ua, ua xyaw kua txob kom koj noj txhob laib. Koj noj tau kawg los? Hmo no peb yuav los ua cov nceb no noj na. Tsib pob nkaus. Nej ho caum saib peb ua nceb noj seb qab npaum li cas os. Tam sim no ces muab cov nceb no hlais na. Muab hlais ces muab coj mus kho. Kuv ua nceb os. Ua nceb peb noj. Ces yuav lawv thib nyiaj loj zog koj txiv. Loj zog thiaj pom khawv yom. Cov loj thiaj pom khawv. Lawv tsis laib, ntsoog ntsoog. Muab hlais no ces ua laib cov kua txob ces muab nws, cov no, cov nceb no tsaug tsaug tag ces muab coj mus rau kiag xyaw cov kua txob na. Peb ua nceb no xwb. Ib ob peb, ib ob peb. Los nqhis cov niag nceb no es kib rau cov niag kua txob ib tshaj koj txiv os. Cov niag nceb no muab kib es pleev kua txob nyam suav ua na. Qab qab. Peb noj, peb yuav noj tsawg pob ne? Noj peb pob. Tsib pob. Tsib pob. Ua tsib pob mas, nceb qab qab. Peb pob puas txaus noj? Ces hlais laib tsis laib tej daim nyiam nyiam, nws pheej ntsoog na, nws ntsoog li. Tam sim no ces kuv tus ntxhais los hlais cov nceb no na. Tab kuv muab tso saum lub laug cas. Peb ua tsis tias kuv noj tau. Txiv phooj ywg na yom. Peb laj tsev na, peb ua kib, peb kib ces peb muab ua dab. Tam sim no kuv tus ntxhais muab tsaug rau hauv lub phiab no na. Paj Yaj, txav koj. Txav aib laus ua na, txav aib laus tsaug cov nceb no pom no na. Nkaus tsib pob laib tsawg ua luaj li yom. Tab sis cov nceb no mas yeej muaj tus xis tag nrho. no yus twb tsis xav noj ntag mas. Tsib pob es lawv tsawg tshaj, nyuam qhuav lawv ib teg no xwb. Tam sim no ces kib cov kua txob no na. Muab cov kua txob no kib. Ua tas ob hnab no mas ntshe ntsim kawg li na. Cov kua txob qab kawg thiab na. Nws duab cov kua txob no es nws tsis muaj roj es khub khub zoo yam cov nej yuav tim niam es na. Cov yuav tim niam es lawv los ces muaj cov niag roj es khub zoo nkaus cov niag roj es nyuj. Tsis khub no thiaj no qab. Muab kib kib ib pliag zoj ces mam muab rau dej rau. No yog kuv tus ntxhais na, tus phauj tus ntxhais na. Ua cov niag kua txob, xyaw cov niag es nceb no rau peb noj. Phauj Kos lawv tus ntxhais mas. Saib peb ua seb puas ntxim qab cas os. Twb kib tsw tsw yom. Peb ua ntawm tsev, peb ua luam nab tha na, peb kib kiag ib hnab xwb a. Ib hnab tab sis peb ua peb pob nceb mas. Tag nrho hnab ntsim kawg. Thiab koj tsis rau kua txob ntau thab qab thiab. Noj ntsim ntsim no thiaj qab na. Rau dej rau, rau dej. No ces muab dej rau. Rau kom nyab cov niag kua txob. Rau kom ib nyuag ntau zog thiaj nyab cov niag nceb pob. Li ko xwb yom. Luam nab tha na, luam nab tha ces lawv muab cov niag, lawv muab kib ces lawv muab tawm coj los pleev kua txob mas noj qab tiag tiag li na. Tam sim no ces yuav muab nceb rau na. Yuav muab nceb rau na. Muab nceb rau tab sis ntshe kua tsawg zog xwb os. Koj muab rau kom tas kiag ces koj mam li nyom kiag tuaj sab hauv. Rau tag nrho lub yias, peb cov no muaj dhau lub yias me dhau. Lub yias me me ces ua yeej laib li no xwb na. Nrog peb noj los nrog peb saib. Ntxim qab kawg thiab. Ntxim qab tiag li. Tab sis ntshe ntsim kawg li, cov no dub nciab no xwb mas ntsim heev na. Tau muab lub hau khwb kom es npau nto yom. Cov nceb no peb tsis muab hlab na, peb nyiam noj li no thiaj thawm cov kua txob. Thiaj thawm cov kua txob thiaj qab ces peb thiaj muab xyaw cov kua txob no noj xwb. Ho Qhov ib co mas lawv muab hlab ces lawv mam li ua cov kua txob no coj pais ywg xwb na. Tab sis ua li ntawd ces nkaus nws tsis tshua qab heev ces peb thiaj muab ua xya kiag cov kua txob no noj thiaj qab na. Nqhis kua ncauj ntag. Nceb koj nyaj siav pab yom. Ib yam nws cov nceb no siav sai sai na. Ntxim qab tiag, npau nto na. Puas tab mas nkaus es kua tsawg tab sis tsam no kua ntau kawg nkaus twb tsis txhab, nkaus twb tsis txhab kua li. Tam sim no ces kuv tus ntxhais muab tsaws na. No ces ua kiag lawm no cov phooj ywg na, no ces los daus pem noj, coob coob ces yuav daus lub tais loj loj na. Sawv daws nrog peb mus noj ua ke na. No ces peb yuav coob coob ces peb yuav daus rau lub tais phiab loj zog na. Tau ntxim qab tshaj plaws li na. Nrog lawv ib phiab nqa mus na. Tam sim no ces kuv tus niam tsev yuav rau ib qho mov coj mus ntxuag na. Tiag tiag ces cov no ces neeg Suav lawv noj ua si xwb ces peb Hmoob ces yuav muaj mov ntxuag thiab no ces thiaj li rau qho mov ntxuag na. No ces kuj rau laib na, rau laib ces no ua dog dig noj xwb na, ua li Hmoob toj siab xwb yom, muaj mov thiab ho muaj cov niag nceb, ua cov niag kua txob Suav no na. Ces peb yuav los noj seb puas qab na. Rau noj lauj, rau noj, noj sim saib seb puas qab na. Me, nws tsis kam zaum ces los tom no los nws los nws mas. Rau, kav tsij rau laus duab thiab cov me nyuam lawv noj saib seb puas qab. Los nrog peb noj koom peb na. Nej sawv daws nrog peb noj na cov phooj ywg na. Ntxim qab tiag, los nrog peb noj cov phooj ywg sawv daws. Qhov no noj, qhov no rau noj kua txob qab heev pob. Nrog peb noj ke os. Qab tiag. Qab kawg mas koj muab hlais ua ib tug ib tug ntev ntev ces koj muab xyaw kiag. Li ntawd na tsoom phooj ywg na, los koom peb noj, nrog peb noj ua ke na. Tag nrho kuv cov phooj ywg sawv daws na, txawm peb noj li no xwb los thov nej zam lub txim thiab na, los muab tsom tsom rau peb sawv daws tau saib hais tias peb cov niam txiv tub, peb txom txom nyem thiab ces peb lam noj raws li qhov kev txom nyem na. Luag tej neeg muaj ces yuav muaj cuaj phaj yim ntim, ho peb ces muaj tais mov thiab tais zaub xwb na. Ces txawm nej pom los thov nej zam lub txim pub na tsoom phooj ywg na. Me nyuam yog ob peb leeg ces yeej ob peb leeg thiab ces tus yuav ua li cas los muaj, tus yuav qw li cas los muaj na. Los thov nej tsoom phooj ywg zam lub txim na. Los nrog kuv pab niam tub peb sawv daws noj ua ke na. Txawm li cas los thov nej cov phooj ywg zam lub txim pub thiab na.